Masiari nṋe nga dzina ndi pfhi Mudzeḓa Rotondwa ndi ḓovha ndi tshi khou dededzana navho. Pfhunzo ya ṋamusi ri ḓovha ri khou amba nga mafhungo a uri ri thoma hani na project ine yavha ya visual studio 2012, kharali vha nayo kha computer vho installer vha mbo ḓi ya vha i puṱedza uri i vule. Visual studio ndi mini? Visual studio ndi IDE i tovha integrated i tovha environment ine ya shumelwa khayo, ine i tshi ḓa i ḓa i na dzi language dzo yaho nga u fhambanana nga ngomu hayo dzi na dzine dzavha dzo ḓi imisa nga dzoṱhe sa vho python dzi C sharp na dzi C plus plus. Visual studio i ḓa i nadzo dzoṱhe hanefhaḽa nga ngomu, vha tshi dzhena kha visual studio vha mbo ḓi ya vha puṱedza fhethu ho ṅwalwa upfhi new project mutshini wavho u ḓo mbo ḓi loader i ngavha PC i ngavha personal computer i ngavha computer case ine vha nga vha nayo vha sedza afha ho ṅwalwa upfhi visual basic. Visual basic ndi language ine ra kho yo shumisa yone masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, vhaṅwe vha i vhidza VB dot net nṋe ri vhidza visual basic vha ya vha puṱedza fhethu ho ṅwalwa upfhi windows form application vha ri okay computer i kone ha u loader fomo. Na visual studio ri i shumisa gai ri i shumisa musi ri khou creator dzi project ri khou creator dzi software ri khou creator dzi game i ngavha software yo shumisa thilini mashophoni vha ya kona u creator nga visual studio i ngavha game yo tamba kha founu i ngavha app yo shumisa kha founu vha a kona u i creator nga visual studio. Fhedziha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo ra ita project kuṱuku kwa simple kune vha ḓo kona u ku vhona vha ḓo kona u guda nga khako saizwi i tshi khou fhedzisa u loader kheiḽa yo mbo ḓi fhedza u loader ya mbo ḓi vha sumbedza uri form one yavho ya ri form one design. Zwino visual studio i tshi ḓa i ḓa i na toolbox, toolbox kheiḽa i ḓa i na dzi pointer, dzi background, i ḓa i na dzi bathene, dzi check box, i ḓa i na dzi combo box, i ḓa i na zwithu zwo yaho nga u fhambanana dzi labels, ya dovha hafhu ya ḓa na property, property ya vha i khou tshimbila na dzi text, ya tshimbila na dzi name, ya tshimbila na dzi font na dzi size, ya tshimbila na zwithu zwo yaho nga u fhambanana. Riṋe kha ri mbo ḓi ya ri tatamudze fomo yashu uri ri kone u shuma zwavhuḓi, kheiḽa fomo yashu ri i tatamudza yo lapfha. Zwino ha hafhanoni kha visual studio kha toolbox ya vhoriṋe ine ya ri ḓela yo ri farela zwitshakatshaka zwo yaho nga u fhambanana, zwiṅwe zwa zwithu vha ḓo ḓi zwiḓivha musi tshifhinga tshi khou ḓi ya phanḓa mara zwa zwino vha ḓivha vho ḓivha zwithu zwiṱukuṱuku musi vha khou thoma project yavho. Okay sorry sorry vha ri ndi vale hezwinoni. Okay zwino ha kha toolbox kha vha mbo ḓi ya vha setshe tshithu tshi no vhidzwa upfhi group box, group box i shuma mini i shuma u gurupa zwithu zwine vha ḓovha vha khou shumisa hafhanoni kha visual studio kana kha fomo yavho. Oops ndo i vhea nga nnḓa kha vha ri ndi sendedze nga ngomu kheiḽa group box yashu i a kona u saizea i a kona u hulisea i a kona u fhungudzea, zwino nṋe ri ḓi alusa kheiḽa ra i kokodza ra isela na maṅwe matungo khezwiḽa. Zwino ha kha ri ye vhuḓi ri ye ri dzhie zwithu zwine ra ḓo zwi shumisa kha ri thome nga label ri ḓo ya ra shumisa dzi labels, labels ndi drag and drop kana vha to double click tshiṅwe na tshiṅwe tshi a ita kha nthu. Visual studio i dovha ya vha na dzi shortcut dzine vhona vhone vhaṋe vha a kona u dzi shumisa shortcut dzi nonga control plus C i vha i khou amba uri copy ri puṱedza kheiḽa control plus V i vha i khou amba paste ndi puṱedza kheiḽa zwi amba uri yo kopa label heinoni ya paste kha heinoni ra dovha ra control V ya paste iṅwe ya vhuraru ya paste iṅwe ya vhuṋa ya paste na iṅwe ya vhuṱanu. Khedziḽa ri khou ya ra dzi paka dzi label dzashu khedziḽa ri khou ya ra dzi paka dzi label dzashu khedziḽa ri khou ya ra dzi paka dzi label dzashu khezwiḽa zwo naka. A ri dovhe ri ye ri dzhie zwiṅwe zwithu zwine ra ḓo kona u vha ri khou zwi shumisa tshiṅwe tshithu tshine ra ḓo shumisa ndi text box, text box ndi ine ra i shumisa box ine ra ḓo i shumisa u vhea maipfi ashu kana dzi nomboro dzashu ndi ine ra ḓo fiḽa khayo information ra mbo ḓi ya ra ri control C control V zwi amba uri ro kopa ra paste khezwiḽa zwo naka. Ri ḓo dovha ra ra shumisa mini kha ri dovhe ri ri shumise tshithu tshi no vhidzwa upfhi combo box, combo box okay kha ri arali tshi shumisa drag and drop ri double click kheiḽa yo mbo ḓi ḓa nga ngeno zwi vhuya fhethu huthihi i ngavha drag and drop i ngavha double click zwi vhuya fhethu huthihi. Combo box yashu i ya resize i ya tatamudzea i ya fhungudzea riṋe ri ḓo i tatamudza, text box yashu na yone vho i ya tatamudzea i ya fhungudzea so. Zwine vha nga ita zwone kharali vha khou pfha uri vho dzhia zwithu zwi zwinzhi, vha ya kona u zwi highlighter vha zwi tatamudza zwoṱhe nga khathihi. A ri ḓe kha ḽebeḽe, ḽebeḽe ai tatamudzei iya hana uri i tatamudzee ri itani, ri ḓa hafhanoni kha property dzashu ra ya nṱha nṱha ri ḓo wana fhethu ho ṅwaliwa upfhi auto size yo dzula i kha true, zwino nṋe zwine ra ita zwone ndi u i bvisa kha true ra isa kha mini kha false. Khezwiḽa i tshi ya kha false ndi hone i tshi mbo ḓi kona u thoma u saizea, u tatamudzea, u lapfisea na u fhungudzea. Tshiṅwe tshithu hedzi box dzashu dza fha nṱha dzi empty a dzi na tshithu, na heinoni ngori ri kho ḓo vha ri khou i shumisa nayo i tea u vha i empty, fhedziha ra i ṅwala uri empty kharali ri songo ita border style i ya mbo ḓi tsima kana i si tsha vhonala ya phinyala i tshi ḓivha i hone mara i sa vhonala. Zwino u zwi kona ri ḓa kha border style ine yo dzula i none ra i tshintsha ra isa kha fixed 3D, khezwo ya vhuya ya kha fixed 3D. Na musi ri tshi ya kha text ra delete text yashu ngori i kha fixed 3D ri ḓo sala ri khou i vhona. Where is our text, where is our text, where is our text? Okay, text yashu yo ṅwalwa upfhi label 2, we said delete or backspace and then enter. Vha sedza hafhanoni a i tshena tshithu, label ya vhoriṋe label yashu kheiḽa ri khou ra i tshintsha text yayo ra i ṅwala uri results, mvelelo dzashu dzi ḓo bvelela hafhanoni. Heinoni ḓo i ṅwala uri mini ya items, khezwiḽa ra ṅwala uri number 2, khezwiḽa zwo naka. Ra ṅwala uri number 1, khezwiḽa zwo naka. Zwino hafhanoni uri ri wane dzi item dzi tshi khou bva dzi khou vhonala hafha kha items dzashu ndi musi ro thoma ra ya ra rename heinoni nthu yashu ra fhedza ra add dzi items. Zwino ri tshi rename a ri rename ri khou shumisa kha text, ri rename ri khou shumisa kha name. So phanḓa hafha kha combo box yashu ri ḓo mbo ḓi ḓa ri ṱoḓe name ya combo box, I'm sure i vha i nṱha somewhere hafhanoni kheiḽa yo ṅwalwa upfhi CBO box 1, combo box 1. Zwino shortcut ya combo box ndi CBO, a ri mbo ḓi ri item khezwiḽa ri mbo ḓi ḓa ri LBL results. Ri shumisa dzi shortcut label, shortcut ya label ndi LBL, shortcut ya combo box ndi CBO, shortcut ya text box ndi TXT. So ri ṱoḓa ra TXT box 1, box 1, oh ri kha 2, sorry, box 2, okay, TXT. Tshiṅwe tshithu hafhanoni ndi tsha uri vha ita space bar kha name i ya hana, i ḓo ri error, a hu itiwi space bar. Kha vha ri ndi vha itelesa tsumbo, TXT space bar box 1 enter, i ya mbo ḓi hana property value it's not valid. Nda ri okay, ra humela futhi TXT, okay, a ri thome ri delete, okay, TXT box 1, ri songo ita space bar khezwiḽa i mbo ḓi ri tendela. Okay, a ri mbo ḓi debuga zwithu zwashu, a ri thome ngo zwi save, save form, ri save form yashu, ri tshi fhedza u i save kha ri mbo ḓi debuga. Okay, this is so beautiful, zwo naka hezwinoni, zwo naka hezwinoni. Hafha ri khou amba nga mutshini wavhuḓi une wa kona u ita mushumo mulapfhu, software yavhuḓi vhukuma heinoni. Kha ri sedze hafhanoni zwino kha combo box yashu ya item, ri tshi puṱedza hafha fhethu a huna tshithu, hu empty. Ri itani uri afha fhethu ri wane hu na tshithu? Okay, ri a ra vala ra ḓa ra double, okay, thank you, ra ḓa ra double clicka hei fomo yashu. Ri tshi double clicka ri khou thoma u ita uri hu vhe na zwithu hafhaḽani. Ri humbule combo box yashu ro i rename uri mini, CBO. Vha ito thoma to type uri CBO, computer yavho i tea u vha sumbedza hafha heḽia dzina ḽine vha ḓo ḓi ṅwala kha heḽia CBO item, vha ri enter dot items dot add, khezwiḽa ha item ri khou ya ra dzi add hafhaḽa kha combo box yashu. Okay, ri khou adda mini ya zwino kha combo box yashu? Maybe ri khou adda add, okay.